Вероника Михайловна Топоева 2022 чылда кӱрген айында тоғыс чолын пастаан полза, аның ӧӧрезі Ольга Петровна Доможакова сала соонаң килген. Ікізі дее ус холлығлар, чібекнең хоостар салчалар, чазанҷыхтар итчелер, чоныбыстың кип-азаан кибірлеп, паза наа оңдайлы тікчелер. Олар хысха тус аразына кӧп ниме идерге маңнанғаннар. Олған-узах таа пос тусты тузалығ иртірче. Ус холлығлар кружокта Вероника Михайловна палаларны аймах ниме ноолар идерге ӱгретче. Пастағы тустарда пір дее ниме чох полғанда, пос ахчазын хорадарға килісчең. Мин сразу тееннер, кружок пастапчазың, пір дее ниме чоғыл. Позың прай хайдаң хынчазың, аны алып, піс гранттар позыбыс пасхабыс, и піс аны сразу утып алғабыс. Пағоларға, кӧклелер идерге. Анаң піс Тун пайрамда участвовать полғабыс, мода кӧзіткебіс. Модада піс второе место алғабыс. Ольга Петровнанаң хада сикпеннер хада тіккебіс. Улуғлар второе место алғабыс, кічіглер пістең третье место алғаннар, палаҷахтар. Пір кӧрістіг ӧӧрелер удур-тӧдір хабазызып, тоғыстарын апарчатханда чахсы чидіглерге читчелер. Че прай ла ниме іди чылбыраң парбинча. Культура туразында профессиональнай хореограф чоғыл, олғаннарның теелбек салар кӧңнілері пар. Аннаңар ирткен чылда «Чон кибірінің кӱзі» марығда аралазарға олар хореографияны киріп пастааннар. Тоғыртын Игорь Коковты, хореографты, чалап алғаннар. Піске танец «Айдам» турғыс пирген. Піс ол танецтең, «Айдамнаң», Асхыста ікінҷі место алғабыс. 10 000. Піс аны прям сразу палаларға прай ӱлестір пиргебіс. Оларның андағ прям хандыра настроение прям пол килген, что олар дее ут полғаннар Асхыста. Анаң піс оларны, піс Абакан чӧргебіс. Абаканзар алдыра теелбектер салғағы, «Танцевальная волна», тоже республиканский конкурс, анда піс пастағы орын алғабыс. Палаларның ещё хандыра прям настроениелері пол парған, анаң андар надо. Піс анаң оларны апарғабыс Новосибирск. 4 ноябрьда піс фестиваль «День народного единства», анда выступать полғабыс. Іҷе-пабалар прям сразу прай ниме тӧленнер, прай пис іҷе хада парған сразу. Мағат поддерживать, ӧрінчелер палалары, что иди ниме чӧрчелер. Кӧңнілерін пірдее тӱзірбин, анаң андар наа теелбектер постары турғысчалар. «Ахчахайах» теелбек ӧмезінің хоос устағҷызы Ольга Доможакова полча. Улуғларның паза кічіглернің ӧмезінзер 20 азыра пала чӧрче. Ідӧк оолағастар паза хызыҷахтар кип-азах кӧзідиинде хынып араласчалар. Ольга Петровна чайаачы кӧңніліг кізі, ӱгредіг хоостыра инженер. Новосибирск городта чуртаан. Аның олған тузы Хакасиянаң тастыхти ирткен. Аннаңар ол пос тілін пілбинче, че ізенче хайди даа ӱгреніп аларына. Ӧӧн пӧгіні пос чиріне, пос чонына туза ағыларға. Чайаачы устар олғаннарны ӧткін поларға ӱгретчелер. Аннаңар оңдай ла полза, аймах, республика синінде иртірілчеткен марығларда араластырчалар. Сағамғы туста арға мӧрейлерге тимненіс хызында парча. Наа кип-азах чыындызын тік салғаннар, наа теелбек тимнепчелер, чиңістерні холға киріп аларына ізенчелер. Наталья Тахтаракова, Алексей Бурнаков, хабарларға.